A bheil thusa fiù 's ag èisteachd rium? Tha. Elsie! A bheil thu air bhioran? Beagan. Iomagaineach? Seadh, tha mi am meadhan pacadh. Chan eil thu fiù 's air pacadh fhathast? Chan eil mi a' fàgail gu 7 uair sa mhadainn a-màireach. Pailteas as ùine. Dè uile an aodaich a tha thu a' smaointinn gun fheum mi airson an oilthigh? 'S urrainn dhut aodaich a cheannach nuair a ruigeas thu. Ach, tha gaol agam air na bùithtean. Tha fios agam. An toir mi seo leam? 'S dòcha. Ò, gu dearbh. Dè do bheachd, an toir mi leam e? Dhìochuimhnich mi mu dheidhinn seo. Tha iad seo bho ùine air ais. A bheil thusa fiù 's ag èisteachd rium? Tha. Bheir sùil air an seo. Sin Sìona. Sin mo dhachaigh. A bheil thu ceart gu leòr? Chan eil mi cinnteach. Tha mo theaghlach an seo. Chan eil mi ag iarraidh a bhith cho fada air falbh. 'S urrainn dhomh coiseachd a-mach às mo thaigh an-dràsta is ruigeadh an tìr, agus cha dèanainn sin sa bhaile mhòr. Agus tha an t-eagal orm nach bi mi a' faireachdainn mar bu chòir, mar a tha mi a' faireachdainn sa Ghàidhealtachd. Agus dè mu dheidhinn mura h-eil an oilthigh a' còrdadh rium? Bidh thu ceart gu leòr. Ach dè ma chailleas mi mo Ghàidhlig shìos ann an Glaschu? Duolingo? Duh. Dùin do chàr. Chì mi a-màireach thu. Chì sinn.